Убаастабыллаах коллегаларбыт, ытыктабыллаах библиотечнай үлэбит ветераннара, эһигини бука барыгытын кииннэммит библиотечнай ситим администрациятын, профкомун аатыттан биһиги бэйэбит идэлээх бырааһынньыкпытынан библиотекарь Бүтүн Россиятааҕы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Билэрбит курдук, бу библиотека күнэ диэн профессиональнай бырааһынньык быһыытынан Борис Ельцин президенни олорон 1995 сыллаахха ыйаах таһаарбыта. Ол кэмтэн ылата биһиги сыллата бэйэбит идэлээх бырааһынньыкпытын бэлиэтиибит. Онон буоллаҕына быйылгы бырааһынньыкпыт бу биллэр биричиинэнэн хамсык турбутунан бурдук куйаар ситиминэн ыытыллар. Ол иһин биһиги бука бары бу улуус үрдүнэн үлэлээн олорор библиотекардарбытын, Уонна ытыктабыллаах ветераннарбытын бэйэбит бырааһынньыкпытынан үөрэ-көтө эҕэрдэлиибит. Биһиги улууспутугар өссө 1880 сыллаахха полициянай сценка тэрийиитинэн ааҕар балаҕан аһыллыбыта. Ол кэмтэн ыла үтүмэн үгүс бириэмэ ааста. 1976 сыллаахтан бу библиотекалар улууска кииннэммит ситимҥэ холбоһон күн бүгүнүгэр дылы үлэлии-хамсыы олороллор. Биһиги улууспут үрдүнэн 19 библиотекалаахпыт. Киин библиотека, оҕо библиотеката уонна 17 нэһилиэктэргэ филиаллардаахпыт. Дьэ, бу улахан улуус үрдүнэн библиотека дьыалатын сайыннарыыга ыытыллар үлэҕэ бу үгүс элбэх үтүмэн кэмнэр усталарыгар араас көлүөнэ араас кэмҥэ араас көлүөнэлэр үлэлээн-хамсаан күн бүгүнүгэр биһиги библиотечнай дьыалабыт сайдыытын түстээн кэллилэр. Биһиги бүгүн улахан махталынан ахтабыт биһиги библиотечнай үлэбит ветераннарын бу улууспутугар библиотечнай дьыала сайдыытыгар бэйэлэрин кэмнэригэр айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээн элбэҕи бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьоммутун итиитик, иһирэхтик махталынан ахтабыт. Уонна оттон бу кэмнэр усталарыгар олох уларыйыытынан библиотека эмиэ олох хаамыытын кытта тэҥҥэ сайдан саҥа ирдэбиллэр туруор олох туруорар саҥа ирдэбиллэрин барытын кытта тэҥҥэ хаамсан күн бүгүн дьэ урукку мээлэ кинигэ эрэ дьиэтэ диэн буолбакка, билиҥҥи библиотека бу кинигэнэн, кумааҕынан докумуоннары таһынан сүрдээх киэҥ, улахан электроннай ресурсаларынан үлэлиир. Онон оттон бу электроннай ресурсаларынан үлэлиирбит өссө инникитин улаханнык сайдыахтаах. Күн бүгүн биһиги цифровой технологиялары олоххо киллэрэргэ Ордук бу дьэ хамсык кэмигэр биһиги нэһилиэнньэбитин, дьоммутун-сэргэбитин кытта куйаар ситимин, ситиминэн үлэлииргэ бу электроннай ресурсалар, бу цифровой технологиялар улахан күүс-көмө буолаллар уонна бу библиотечнай үлэбитигэр саҥа араас хайысхалары, формалары, ньымалары туттан үлэлиирбитигэр күүс-көмө буолаллар. Онон күн бүгүн биһиги идэлээх бырааһынньыкпытын бэлиэтээри туран эрэммит Бу араас сылларга үлэлээбит хамсаах уонна сибилигин биһиги улууспутугар айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар бэйэбит биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Кинилэр үлэлэригэр инникитин өссө үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа дабайыылары, саҥаттан саҥа идеялары олох хаамыытын кытта тэҥҥэ сайдан киллэрсэн, саҥаны киллэрэн иһэллэригэр уонна мэлдьи олохторугар барыта этэҥҥэ буоларыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги дириҥ ытыктабылынан, махталынан биир идэлээх күндү бэтэрээннэрбитин ааттаталыыбыт. Бэтэрээннэрбит сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Макарова Екатерина Николаевна 1997 сыллаахтан 21 сыл Сылаҥнааҕы филиалга уонна киин библиотекаҕа ЦПИ отделыгар үлэлээбитэ. Аржакова Анна Романовна 2017 сылтан 23 сыл Одьулууннааҕы филиалга. Васильева Пелагея Ивановна 1974-тэн 34 сыл Чакырдааҕы филиалга. Тишковская Марфа Николаевна 1974-тэн 30 сыл оҕо библиотекатыгар комплектование отделыгар. Юстинова Мария Петровна 1968-тан 43 сыл оҕо библиотекатыгар Хатылытааҕы филиалга. Ефремова Татьяна Павловна, 1977-ттэн 41 сыл Болтоҥотооҕу филиалга. Ксенофонтова Екатерина Семеновна, 1976-ттан 40 сыл Хайахсыттааҕы Төлөйдөөҕү филиалларга. Макарова Клавдия Егоровна, 1969-тан 39 сыл оҕо библиотекатыгар комплектование отделыгар. Петрова Екатерина Михайловна, 1996 сылтан уонтан тахса сыл Хоптоҕотооҕу филиалга. Попова Аксинья Дмитриевна, 1987-ттэн 29 сыл Алаҕардааҕы филиалга. Софронова Елена Ивановна, 1968-тан 33 сыл Мындаҕаайытааҕы филиалга. Титова Александра Александровна, 1971-тэн 34 сыл Мырылатааҕы филиалга. Филиппова Матрена Михайловна, 1976-ттан 30 сыл ааҕааччыны кытта комплектование отделларыгар. Федулова Христина Петровна, 1974-тэн 12 сыл Мэлдьэхситтэн саҕалаан библиотека үлэтигэр ис дууһаларынан бэриниилээхтик, культура сайдыытыгар айымньылаахтык үлэлээн, 14 киһи үлэ бэтэрээнэ, 10 Чурапчы улууһун культуратын бэтэрээнэ, сэттэ Саха Республикатын культураҕа туйгуна ааттары сүгэллэр. Кинилэр баай уопуттарыгар билиҥҥи көлүөнэ библиотекардар үөрэнэллэр, холобур тутталлар. Идэлээх бырааһынньыкпытынан бука барыгытын эҕэрдэлээн туран, үтүө доруобуйаны, уһун үйэни, үгүс үөрүүнү, дьолу баҕарабыт. Биһиктэн, биэбэйдээн иитээччи, билиинэн сыдьаайар биһикпит. Үтүөҕэ үгүскэ үөрэтэр үчүгэй сылыктаах кыһабыт. Билиигэ, көрүүгэ сирдээччи. Кэрэни кэскиллээн кэпсээччи. Саҥаны инники билээччи. Сардаҥалаах билиибит кыһата. Саҥаны кэрэни кэпсииллэр. Сайаҕас мичээрдээх кыргыттар. Кинигэ саҥатын этэллэр, кэрэтин ыллыктаан ыйаллар. Ааны куруутун аһаҕас. Алыптаах бэйэтэ угуйар. Киирдэххэ кинигэ элбэҕэ. Кэккэлии, кэчигирии тураллар. Кинигэ тутуурдаах, айымньы аргыстаах. Үгүс элбэх билиилээх библиотекарь дьүөгэ. Үлэтэ түбүгэ элбэҕин, олуһун диэн эриэхсит. Суолун тэлэйэ, ыччат дьоҥҥо бэлэхтиир. Сыралаах үлэтин түбүгэ көстөр үлэ үөһүгэр. Саҕар кыымы санатан, сирдир үрдүк кыһаҕа. Истиҥ Бо.